Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Kooperativa, kuarta ne'e realiza serimónia toma pose ba estrutura grupu kooperativa hamutuk tolu, kompostu multisetorál rua no produsaun ida iha Baucau. Grupu tolu ne'ebé simu pose mak Kooperativa Multisetorál Wematan Foun husi suku Bibau, Knua Kasmutu husi suku Buruma, no produsaun Asunsaun husi suku Gariwai. Postu Administrativu Baucau Vila, ne'ebé antes ne'e iha mahon parseiru dezenvolvimentu World Vision Timor-Leste. Sekretáriu Estadu Kooperativa Arsénio Pereira hato'o parabéns ba estrutura kooperativa tolu ne'ebé simu pose, iha ne'ebé asume pozisaun tenke ho responsabilidade hodi jere kooperativa no tau atensaun ba membru hotu tanba sira mak na'in ba kooperativa. Imi simu ona pose, sei la fahe malu. Ita fahe osan ba malu mak iha, mas ita fahe malu mak iha laiha. Ami rene mak ita ohin halo juramentu Maromak nia naran, ho ita-nia lei sira ne'ebé iha, katak ita sei hala'o servisu ho di'ak. Ne'ebé estrutura ne'ebé imi simu pose ne'e, ne'e atu simu responsabilidade ba nia membru sira. Para atu dirije, atu organiza, atu jere kooperativa sira ne'ebé iha. La'ós sira mesak mak atu sai na'in ba kooperativa ne'e laiha. Grupu tolu ne'ebé simu pose mak Kooperativa Multisetorál Wematan Foun husi suku Bibau, harii iha tinan 2022, ho totál membru 71, iha ne'ebé akumula kapitál dolar 75.000 resin. Knua Kasmutu Buruma inisia iha tinan 2021, ne'ebé akumula kapitál dolar 35.000 resin, husi totál membru 35, no produsaun Asunsaun husi suku Gariwai, harii iha tinan 2025, ho totál membru 18, ne'ebé kapitál 1.500 resin.